Nguye othatha initiative ukuze umbone. Liyeke liculo elingamnqaneli ngako konke, ndalila ndimfuna ngumnqweno lo, kodwa nguye osikhangela. Mandithi xa sivayo anento kokwethu, akathi agqiba ukubiza akuyeke nje ukunika umyalezo. Bendithe kaloku unenjongo, unezicwangciso ngawo. Bantwana bakaThixo, into abaze bakwenyule, zikhona iinjongo, zikhona izicwangciso anazo ngawo. Uthe ukuqonda ngoba uMariya nguYesu, wathi akugqiba ukubheka wafuna ukumchukumisa, wathi uYesu, "Ungandichukumisi." What a humiliation, bantwana bakaThixo! What a disappointment, ngoba umntu athi kudala ulinde ukumbona, uthi xa usiya kuye ufuna ukumhaga, bantwana bakaThixo, athi kuye, "Ungandichukumisi." Akaphelanga apho, uthi awugqiba ukutsho, "Hamba ukuxelela abazalwana bam ngoba ndiyenyuka ndiya kubaba, uThixo wethu, uThixo wam, uThixo wenu." Rhamenta kokwethu, ithi kum le nto, the hope of resurrection says to us there is a second chance for all of us. Bantwana bakaThixo, sendiyekile makula ukuthi second chance, bantwana bakaThixo, kodwa ndithi ngoku there is another chance. Awukhathaliseki noba ubuwenze ntoni, bantwana bakaThixo. Uvuko lutho, uvuko, there is another chance. Nalithemba lovuko, bantwana bakaThixo. Uvuko luyisusile laa nto ethi izinyo ngezinyo, bantwana bakaThixo. Rhamenta kokwethu, lutho uvuko, noba wenze ntoni na, there is an offer for another chance, bantwana bakaThixo. Yiva ilanguage le, ngoba igospel ukuze uziphulaphule, mamela ilanguage. Uthi uYesu kuMariya, "Xelela abazalwana babo." Utsho kobani? Utsho kobani? Tyhini. Utsho kobani xa esithi, "Xelela abazalwana babo"? Utsho kobani? Zange umuntu ufumane. There is another chance. Kakhopha uvukile, uvukile. Kwathi uvuko luthi there is another chance, bantwana bakaThixo. Aminta kokwethu ethandazayo, khathaliseki noba wawenze ntoni, there is another chance, bantwana bakaThixo. Utsho koba inkokheli le athi ngumzalwane, bantwana bakaThixo? Utsho koba yile athe xa kukhala inkukhu ibifungile, bantwana bakaThixo, yasophula isifungo esibuthetha ngaso phezulu nosulu. Wathi uYesu xa ephuma kwaKayafa esiya kwaPilato, yathi, "Andimazi lo mntu." Kodwa uthi kuMariya, "Amboyixelela uthi ndivukile, uthi kuyo ndibonile iNkosi." Utsho kwabani, bantwana bakaThixo? Rhamenta kwethu, enye iteni le athumela kuyo yile athi uMarko wathi awubanjwa egadini eGetsemane, besuka bonke bamshiya babaleka. When he needed them most, they abandoned him. Kodwa uthi kubo, "Xelela abazalwana bam, uthi kubo ibonile iNkosi." Ndiyakholwa oba noJudas owawayengaziqhomanga, oba uJudas wayengagqaphukanga imibinini, uYesu ngewayethuma uMariya athi, "Xelela uJudasi, uthi kuye ibonile iNkosi." Igospile, isynoptics ezingqinelanayo azisho noba xelela abazalwana bam. Zithi zawugqiba ukuthetha ngale ndawo umvuyesu esithi, "Hamba ukuxelela abazalwana bam ngoba sodibana eGalili." Kodwa nantsi ipoint endothusayo, athi. Uxelele noPetros. UPetros umntu sing loud bantwana bakaThixo, rhamenta kokwethu ethandazayo, ngoba ndithi ngoba uPetros ewukhala inkukhu ingathi wakhala, wathi intliziyo yamangala enerhatya elikhulu oko wandibiza ndala endizenza isithulu, kodwa ithemba lovuko, there is no reject eluvukweni, there is no beyond repair eluvukweni, akukho ncanyelweni noba wawenze nto enjani na ngale mini, ngale ntsasa, ngalo mzuzu. Uthi uYesu lisekhona ithuba. Akathi xelela lamaxoki, akathi xelela lamagwala, akathi xelela lagquba lamaJuda. Uthi uYesu xelela abazalwana bam, uthi kubo yibonile iNkosi. Mna bakaThixo, ithi loo nto nawe kule Pasika, noba waziwa ngezimali kule sekethi, noba waziwa ngenkohlakalo, ayeke bathi umqwayito. Abantwana bakaThixo, amendako kwethu ethandazayo, noba waziwa ngokutshutshisa abefundisi, abenyulo bakaThixo, bayeke bathi umqwayito, lutho vuko. There is a future esinyaweni somnqamlezo. Hameni kokwethu, hambani ke ngoko, hambani, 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 godukani niyowuxela emakhaya, godukani niyowuxela emisebenzini, godukani niyowuxela kuba niyobhuqwa kugawulayo, godukani niyowuxelela amasela, niyowuxelela amanxila, niyowuxelela abantu abagwetywe ngokurhwaphiliza, nifike nithi kubo ndibonile ingozi. Ndicela ukugqibela ngokuthi uphiphi, uphiphi ke umfundisi uphakathi, sebenza naye for 5 years, abantwana bakaThixo, but 213 okwaphutshelwa ngudadewabo, ndagoduka, ndathule kabalazwe balo, but andilibalisile abentakukuthi thandasa, abantwana bakaThixo. But xa uzawungcwatywa, sagoduka, saya khona novuyo emngcwabeni eNelspruit. Bantwana bakaThixo, ndibonile ingozi, ndibonile ingozi, abenta kokwethu ethandazayo. Batsho bapha kungcwatywa ekuseni, sizawuhamba utshona kwelanga ngeCawa ngeflight yethu. Savumelana oba kuthiwa kukho isuthu case, bantwana bakaThixo, savumelana oba makhe siyobona imiqolomba isuthu case, iinkosi zamaSwati, iinkosi zabeSuthu ezasitshona kuzo zazibaleka imfazwe, bantwana bakaThixo. Into endoyikisayo ngaloo ndludlu esingenayo, ntwana bakaThixo, kwisuthu lakheni, ntwana bakaThixo, bathi lo mntu alapha emnyango, umntu akazingenele lapha, likhona ithokathi, Nkosi ivukile, godukani nisithi ndibonile inkosi. Bantwana bakaThixo, rhamenta kokwethu ethandazayo, salindana ke yade yafika. Xa ndinqumile ibakhe, bantwana bakaThixo, kwaba kukho intwanana eneminyaka esi-9 elapha ecaleni kwam, ihamba nodadwayo ona-16 years. Bantwana bakaThixo, ndathi tour guide, xa kuyiwa emiqolombeni kukwindawo engenazibane, kuzaba mnyama, kubanjwane ngezandla. Bantwana bakaThixo, ndibonile inkosi, ndibonile inkosi, ndibonile inkosi. Bantwana bakaThixo, xa sisebunzulwini beSuthwala Caves, wathi lo mntu asihamba naye, you are 2000 meters ngaphantsi komhlaba. Bantwana bakaThixo, bacima izibane, zathi zawucima. Kwatsho isikhalo esibandayo. Uyabona ke, bantu abandaziyo, yasoyika isikhalo. Bantwana bakaThixo, khamenta kokwethu othandazayo, aba umntu onamaqhinga angasinda ngaloo nto. Isikhalo, ndiyasoyika isikhalo. Bantwana bakaThixo, ihlobo zam, thatha sisikhalo sakutsho wonke umntu wangcola ezama ukuthuthuzela ebumnyameni, ungaboni nomntu. Athi omnye, awuhambi wedwa, bakhona abantu. Athi omnye, sukoyika, uzawulunga. Bantwana bakaThixo, emva kwemizuzu emihlanu, endaweni yokwehla kwesikhalo, esinyuka evilizwi elipholileyo lisithi ebumnyameni, don't worry, pay, there is someone here who knows how to put the light on. Bantwana bakaThixo, yathi le ntwana icenga uthathwayo, sukukhala phe, ukhona umntu apha phakathi kwethu owazowulayita isibane. Bantwana bakaThixo, yathi yakutsho kwecwaka. Bantwana bakaThixo, hambani ke, iyani makhiwane kubantu abaphuphayo, iyani kula matyotyombe, iyani kwezikona abantwana benu abahleli kuzo. Sithini, mongameli, fikani nithi ukhona umntu okwazi ulayita isibane, likhona ithemba lamathemba, likhona ithemba. Athi ngalo umpostile, wathe uvuka waphakanyiswa, wanikwa igama elingaphezu kwawo wonke amagama, ukuze ngegama likaYesu onke amajolo agobe. Ithani kubo, ifocus yabo mayingabikho sengcwabeni, mayibe kulaa mfo. Athi umpostile, amehlwenu wabhekiseni uyoyimbangi nomgqibelelisi wokholo lwenu. 87 Kristu mkhululi wethu, wena ulithemba lethu, ulithemba labo bonke abasemhlabeni wonke, ulithemba lenyaniso, awunayo inkohliso, ulithemba elimiyo lona lingashukumiyo, ulithemba labo boni ababuye ezonweni bakuqala izono zabo. Wena ulithemba labo, ulithemba labalili labo bathi awusonile, ulithemba lamakholwa, ulithemba elilodwa. Kumzuzu wakho uzowudiscoverisha uba ngoba ucinga uYesu akenza into nje ngemeko yakho, uyasebenza. Kumzuzu wakho obusekuye akubize ngegama, zizonqamka inyembezi. Kumzuzu wakho obuzothatha amandla ukodwa ukusithi, ibonile inkosi isho mfo kaDinga. Kristu mkhululi wethu, ukuze nawuphila umntu afuna ithemba lovuko. Xolo ntlanganiso, xolo ntlanganiso, ndicela bethu, xolweni bazalwana bam, xolo. Ndicela sivule nje isitulo sizilayishe, sizawubuya madoda xa siphinda le vesi ethi ngako masithembe sonke kuze wonke umntu ami ngeenyawo aphehle. Ngako masithembe.